Nijang Karbi Anglong along APHLC rat chari atum pen mass rally kedobom ahut raikom saikhi atum pen kekham khedun asai kedengpon. Sot Riso Youth Club mahang kethek ingdeng isi kechok alir alon pen katalonpon. 2023 Miss KYF mate Kungripi kachepalongdun abangpi Klirima Bongrungpi aphan Vothatlangso along rat atum pen karcho asai kedengpon. Hanboka Sathe Teron arong along Lukhi karcho lapen langtok ase karklipon. Advocacy Program on Pradhan Mantri Van Dhan Yojana, PMVDHJ aputhak cherok tok amei padopon. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Police Station keparlopon, lakha isi Duar Amla MAC constituency keparlopon, pini Thangthang niphai 21 Durmi arni Serdihun aklam along Vothatlangso along APHLC rat chari atum pen mass rally jaimek kepadopon. RSS down, down. Down, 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 down. APHLC long live. Long live, long live. APHLC long live. Long live, long live. KCS aphan voter list pen ingthannon. Ingthannon, ingthannon. KCS aphan voter list pen ingthannon. Ingthannon, ingthannon. Kaprek longle ti. Nijang Karbi Anglong lakha 20 ST Vothatlangso LAC constituency atum pen chepatirpipon along lakha 20 ST Vothatlangso APHLC amaiphu Bikram Hanse, APHLC Central Committee amaiphu J I Kathar lapen APHLC along klembangphu bangphi pen chenglok APHLC rat chari aphan ning kachethe arat atum ta labangso rally along chetodun. Hemprek longle ti. Hemprek longle ti. No autonomous state. No autonomous state. J I Kathar pai nangma. APHLC rat chari atum pen labangso rally kedambom ahut Vothatlangso along kedo raikom saikhi atum pen todun paksi kekham khe asai dengponlo. Labangso ahut sulok sudak asitemi doponlo. Lapu anda raikom saikhi atum pen semi labangso APHLC atum kedambom a-banner semi ingsekdun daksi pachek-i asonsi pamanpipondetlo. Lapuson apor ahut apunat Vothatlangso along kedo raikom saikhi atum pen semi APHLC rat chari amaiphu J I Kathar aphan semi ingdoiponsi abang kepaphu anda pedoponlo. Democracy! Democracy! Democratic process freely আমি protest কৰিম। কিয় নকৰিম? আমি কিয় protest নকৰিম? আমি কিয় protest নকৰিম? আমি কিয় আপোনালোকে যদি ঠাই পায়, আজি আমি ৰাবাৰ বুলেট, এতিয়া আমি ফায়াৰ কৰিম, rubber bullet fire কৰিম। আমি protest কিয় নকৰোঁ? ডেমক্ৰেটিক কাণ্ট্ৰিত আছোঁ আমি। আমি চাইনা নহয়, আমাৰ পাকিস্তানে নহয়। Bonsitame lapu anat APHLC amaiphu J I Kathar semi raikom saikhi atum aphan aron ateng pen thanponsi mate Constitution along ketok aron, Constitution along ketok dak aron mate labangso aputhak semi raikom saikhi atum aphan than pajirmiponsi raikom saikhi atum pen semi labangso mass rally abang khamkhedun un-edetlo. আমি India democratic country আছোঁ। We have the right to protest. We have the right to protest. We are not in China. We are not in Pakistan. We are not in Iraq. We are in India. We are Indian. We are proud to be Indian. We Pini labangso kachesongpon nangkok athe labangke Constitution along ketok dak Karbi Anglong along ke kaprek akhei atum mate kengsang aso atum ke vote kejok un ajakong ave. Lapen longle sitame nam longle lapen patta sitame pachiselam longle. Bonsitame non kedobom BJP sorkar atum abangke bang akhei atum aphan vote kejok ajakong pidet, longle pekdet lapen patta sitame pachiselam longlok. Lasi prapjin pen Karbi Anglong arlo kedo kengsang aso atum aphan kedo-an voter list pen ingthanvek nangji lapen longle sitame patta pachiselam longledet nangji pusi APHLC rat chari Central Committee amaiphu J I Kathar pen pherangke athengno klardak pen pachinipon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. 48 pen, di Assam Police Act angdengso 48 along ta, angdengso kalilo, section 48 along ta pulo, 47, 48. 47 lalo 48, la nanglitum anta porhe tame, police atum cheporhehedet. Lahelo netum aphan avive pen nangkekhang pini. Abinong e nangkhang un-e netum aphan. Jok pen nangkhang un-e. Ning kangsamjin pensi keklemji ke. Democracy alanglitum gonotontro kapiphuklo lake. Democracy kapiphuklo. Lasi democracy kapiphuk longledetji aphan ta nelitum rally pini kebilo. যাতে democracy, গণতন্ত্ৰটো ভাঙিব নোৱাৰে, সেইটো কাৰণে আমি যুঁজিছো আজিকালি। আজি এই পুলিচ আৰু মেজিষ্ট্ৰেটসকলে আমাক পিচফুল প্ৰচেছনটো যাবলৈ নিদিছিল, কিন্তু আমি পিচফুল ইয়াত এই বাধা দিবলৈ 144 নাই, 144 CrPC। 144 CrPC স্কুলৰ ভিতৰত আছে, স্কুলৰ কম্পাউণ্ডৰ ভিতৰত এক্সামিনেশ্যন কাৰণে। সেইটো আমি এইটো সন্মান কৰিছো, সেইটো ঠিক আছে, কিন্তু আমি প্ৰচেছন কৰিবলৈতো 144 নাই, বাধা দিবলৈ 144 নাই। এই ডেমক্ৰেচি আমাৰ এডমিনিষ্ট্ৰেশ্যন গভৰ্ণমেণ্টে ভাঙিছে আৰু ট্ৰাইবেলসকলক আমাক ছাপ্ৰেছ কৰিছে, ছাপ্ৰেছ কৰিছে, আমাক দুখীয়া কৰিছে, আমাক মাষ্টৰ এপইণ্টমেণ্টো নিদিলে, চাকৰি নিদিলে, আমি যিটো পাব লাগে গভৰ্ণমেণ্টৰ পৰা টকা, সেইবিলাকো আমাক বঞ্চিত কৰি পেলাই ৰাখিছে। সেইকাৰণে আমাৰ কাৰ্বিসকলে দুখীয়া হৈ গ'ল। আৰু এই চৰকাৰটো, এই বিজেপি চৰকাৰটো আমাক আকৌ বেছিকে দুখীয়া কৰিবলৈ বিচাৰিছে। আমি যুঁজিছো, যিমান ট্ৰাইবেল আছে, খাচী হওক, কাৰ্বি হওক, তিৱা হওক, গাৰো হওক, ৰেংমা হওক, ডিমাচা হওক, যি হওক, কুকি হওক, আমি সকলোকে একতা হৈ থাকিব লাগে বুলি আমি এই ৰেলীটো আজি কৰিছো আৰু কৰি থাকিম আমি। সেইটোহে, ধন্যবাদ। Thangthang niphai 21 arni adap porphai 9 apor Bokajan rongsopi along pen kechekoi not Karbi arong kethenei Sot Riso arong along Sot Riso Youth Club kesengpon amahang kethek ningkan isi kechok alir alon pen katalonpon. Sot Riso Youth Club amaiphu Raju Engleng pen kachiripon amei along Sot Riso Youth Club akonjen abang Dilip Teron ahin pensi alohi pachiniponthu. Alohi sarpo aman pen advisor Sot Riso Youth Club AGB Sot Riso arong Anand Killing, Sundor Ingti, Bokajan Municipal Board Vice Chairman Lokhon Tisso anparta kaprek prek man pengidun ta chetongdun. Lasonsi kachetongdun alohi sarpo atum pen youth atum pen keklem kedam nangji akenangsot aputhak sitame kepathu rongro lapen jutang jubat kepachingthur thek lo kacharli anatthu sitame kepaphrangdun thekji aphan sitame ardi doklong pen alohi atum pen than pachiniponthu. Anparta Sot Riso Youth Club pen kechengsi Sot Riso Youth Club amahang kethek arni alir alon pen katalonpon along Sot Riso pen ningkan isi kechok angbong World Environment Day ahut sitame pachetongdunsi thengpi aklim ke-epon. Sport anatthu one day volleyball tournament ta kebi Sot Riso arong along ingdeng 10 lapen ingdeng 12 ke-un ariso ejang atum pen sitame karchupon asai dengpon. Sot Riso Youth Club amahang kethek ningkan isi kechok ahim kedok ingthanponsi labangso Sot Riso amahang kethek arni ketalonpon ingsamjin pen pachunpon. Sangti Hidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. Nelitum kedamtang 2022 aningkan abangke lapusonlo, one day volleyball tournament lasami nelitum biponlo, mesen pen chunlo lapen ongdung kepathu a-team atum sitame nangchetongdunsi mesen pen chunponlo lapen ako alohi sarpo sitame Karbi Anglong Autonomous Council EM Sir Sarjung Rongphar alangli sitame vanglo lapen labangso along VDC Chairman Sonaram Singnar alangli sitame labangso kepathu along tame nangchetonglo lapen dak rong asar lapen Bokajan Municipal Board Vice Chairman Sundor Ingti alangli sitame halabangso kepathu along sitame nangchetongdunlo lapen ako nelitum klemponthu World Environment Day matangte thengpi thengphrang ke-e arni la sitame nelitum organize ponsi nelitum la rong suding sitame thengpi arong sitame iponlo lapen ladet pen ako puthot nelitum keklemponthu asai abangke la matric lapen higher secondary asatlang atum aphan sitame alangtum mesen kaporhi kachepaduk ajo phirlo mekjangje pen alangtum chepaduk pen ale kelong matangte kepass ke-undun atum aphan sitame nelitum thangpi mo vidas sitame la poho ipakpak matangte certificate ipakpak pen nelitum archuponlo lapen labangso arong pen distinction kevan matangte Bokajan Sokanjan Bokajan angkang along kadokave akhei aphan alangli chepathek munak pen distinction kevan thek pusi nelitum Sot Riso Youth Club a-team pen ahem along sitame nelitum archu damlo lapen alangli aphan alangli Suroj amen abangke Suroj Teron pulo, lapen alangli kacharliji aphan abangke Guwahati Cotton College alongsi alangli damji pulo. Lasi haladak kacharli damji along sitame nelitum Sir Richard Tokbi along an sitame nelitum akerap hangpi dam pensi masa suves sitame alangliphan rapdun longlo. Lapen nelitum labangso arong along foundation along thetan thetan aprogram along an sitame nelitum kaike sitame labangso Youth Club a-team pen arjapdun thip pensi kaike ta kacherap kachitu lapen kiru kethai along sitame kaike sitame klemdun bomlo. Lasi non kevangjilang arni sitame nelitum kaike sitame lapusonsi angdeng angdeng nelitum klempon thubomji pusi mathaponlo. Nijang Karbi Anglong Vothatlangso Luti Krongphli angbong along pini Thangthang niphai 21 arni Durmi arni adap porphai 11 ra achitim apor malom pen penang asengkan 2023 apharman Karbi Riso Nimso Rong Aje along kungri pi kangvaipon along mate Miss KYF along kachepalongdun abangpi Klermabong Rongpi aphan Vothatlangso arong arat atum pen karcho asai kedengpon. Aningkanvang ason thakthak si penang lethot sitame 2023 apharman Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonpon along kungri pi kangvaipon along mate Miss KYF along kechengsi anong-e kelongpon abangpi labangke Nijang Karbi Anglong Longri Singnar arong amekar Ronsing Bongrung lapen Sangpi Rupa Teronpi atum asopi Klermabong Rongpi si Miss KYF apharman kechengsi anong-e chepalongdunlo. Nelimen ke Ronsing Bongrung. Tangte la nangli sopi bai non abangke la Miss KYF along winner mate kehaidunlo, labangso along nangli ko-an ning arong dolo lo? Neli ning karong ke kadokave, kadokave Anglong lo ba, kadokave Karbi atum neli ahin chepalong si pulo. Laso so kemang lapen kabor-i, laso talent bok pen kelongdun abang ke neli ta neli ning karong. Nelitum Karbi Anglong aphansi alangli ta kabor-i lo neli sopi ta. Ansose along kaprek kaprek padun kacharli neli ta neli ta kemang kan. Lason ning do ma nangtum? Neli bihek pen lason cheplai puta abang ke neli matha. Sitame kaporhe along pen, ajir pujir along pen, kadokave damraprek doraprek along pensi alang ta non son nong-e keme van. Nangli sopi si Miss KYF along abang haidunlo. Laso along nangli ko-an ning arong do? Neli ning rong, mane neli ning rong thekthedet anlo, mane pada pachethelo pen, ne mek ri siklo puthudet anlo je ne ning rong Karbi Anglong arat aphan ahirjume kepidun pen alangli la-an kelongdun. Neli ning sampiklo rat aphan ta, an nangchetongdun thekpot kardom asuri suri alangtum aphan neli chiningrilo je kardom chipilo, ne ning rongpik an, ne ning rongpik thekthedet anlo. La mane ne alang oso jongsi aning hangpik te neli ansose rongji aphan ne ning hangpik. Angsong nohok along along kaprek sita alang patilun aphan ne ning hangpik pen ketoidunji aphan ne ning hangpik. Ingdeng 49 Karbi Riso Nimso Rong Aje ketalonpon along kungri pi kangvaipon mate Miss KYF 2023 apharman kechengsi anong-e longdunji puke neli chematha thepin. Bonsitame Karbi Anglong arat nangkanghon pen ajok pen neli labangso Miss KYF 2023 apharman kechengsi longdunlo lapen kangtui angdeng an sitame kechepaledunji aphan bor-ipon bompo pusi pherangke athengno pen ningjepon. Hongkram pen Longki Rongpi, Karbi Longri Abirta. La non labangso KYF along nang Nening karong ke thepiklo athema la-an arong asor nephan nangchinghon pen kaiketa nephan nang support dunver titi lasi. Alanglitum aphan aning karong kepi thekpon neli ning sa. Neli kipuji ke lahelo, ining kehang akam, kemang akam pachun kejoi ke kali. Lasi kapachunji aphan bor-ipik nangji, ephong phong ni keremdet, kelongledet pen ining chepapipedet nang un an pen bor-i pen ansose chepalongvekji aphan si matha thek. Ata labangso beauty pageant chepatedun dun ma long? Neli chepatedun dun-iklo. Lapen first kachepatedun ke Miss KYF along chepatedunlo, halabangso ahut abangke neli long undedetlo. Athema nohok ta thang experience avepin pensi neli kacharli ta ave thang ave si dun mat long undedetlo. Lasi ne halaso pen sitame neli ning chepapipe, neli mathapon thip je neli bor-i pulote arnisi marnisi ke laso akam chunvekji. Lasi ne puthot puthot pen belek Miss Karbi Anglong ta ho, Miss Queen of Karbi Anglong lahai along ta neli chepate dolo, bonsitame longlelang nong-e abang ke. Sitame Miss Personality abang ke neli Miss Karbi Anglong alongsi kelongdun cheng anong-elo beauty pageant ahin abang ke. Lapen puthot neli Guwahati along Amar Poribesh along chepate dun thulo, hala dak abang neli kethom anong-e chepalongdunlo. Lapen puthot ke dak Baithalangso ZKYF along neli chepate dun thulo, ladak abang ke neli first runner up si longdunlo. Lapen ako puthot chepate dun thu lake Amur Falcon along, hala dak abang ta neli hini anong-e si chepalongdun thulo, lapen non keduk si abang ke ladak. Thank you. Neli aphrangsi nangkejapon pu abang ke ave, neli methang si kachepidun, mane neli methang si kachepor-i pen si pidun. Lapen puthot puthot abang ke neliphan nangkejapon thu, nangkethanpon thu, nangpakengpon thu lake Miss Julie Beypi netum a-groomer lo. Alangli neliphan nang support pik, nang mane neli ha mane bor-i pulote nangli unji pu nephan nangthan pikpik. Alangliphan si ne akero pik. Jasemet sandona. Oh, neli ning hanglang. Athema ladak ke, ladak chepate haidetlo pu pen neli ington tongji pu abang kali. Athema ladak pen kangtui angdeng ta do-olang, neli laso Karbi Anglong arat angton aphan neli represent dun kangtung akethe kangtui angdeng along ta. Lasi non Miss Mega Central North East along ta neliphan nang select ponlo, haladak pusitame neli un-an pen ke bor-i ponpo, chepahaidunji. Thangthang niphai 24 arni lakha 26 Duarbagori MAC constituency parlopon angkang Hanboka Sathi Teron arong along Lokhi karcho lapen Longthok ase karkli pon. Labangso Lokhi karcho pon lapen Longthok ase karkli pon along Kurusar Wilson Teron, Borwa Robin Hanse, Kurusar along kacherapdun Kola Terang, Hanboka Sarthe Teron arong asar Mohon Singh Teron alanglitum pensi labangso karkli asai dengpon lapen vumut bokan sitame, vumut bokan ta mesen pusi Kurusar atum pen pachinipon. Labangso Longthok karkli asai dengdet pen aphi Lokhi mate sok puthot Lokhi amaru anpon pen ahemtuntin atum aphan sitame ronpon lapen heloving heloving pen sitame labangso amaru along an kevang do pusi Mondir a-committee president pen Chandra Hanse pen than pachinipon. Labangso Longthok ase karkli pon ningkan phli an choktanglo lapen labangso angthek sitame chelongpon. Sok sang pen chenglok tangka maha sitame joike joivang pen longpon pusi rat atum pen chethanpon rinti. Labangso Lokhi amondir along kardom kardipon labangke Hemphi Sangpi Tadu Teronpi, Hemphu Robin Hanse lapen mondir along kedo committee atum pensi cherap chetodun. Kohora pen Birsing Tokbi, Karbi Longri Abirta. Ipi Lokhimi amaro along pini arni kemehok ponsi Langthok ase arkli ponlo. Labangso Langthok ase karkli lake dak rong isi rup isi lapen jongjung aphan kali, Karbi do-an Karbak do-an aphan Lokhi lome lapen minu mekan kehangji. Rangtik plengbong, mitik plengbong lapen puru plengbong, thandar plengbong, ingkro plengbong, ingtong plengbong aphansi Karbi Karbak arat aphansi labangso akikur kehang mate pini minu mekan kehang. Labangso ase si arkli ponlo, Langthok ase si karkli ponlo. Thangthang niphai 24 arni porphai 11 chitim apor malom pen Bokajan Sport Association Auditorium Hall along Pradhan Mantri Van Dhan Yojana ahin pen Self Help Group atum aphan panongsi cheroktok amei padopon. Aluhi aman pen Meenakshi Gogoi, Magistrate Bokajan SDO Civil, Pranab Terang ACF, Jintu Sil Project Officers, IIE, Rajdeep Bora Project Executive, Robinson Bey District Coordinator, Protam Bey atum chetongdun. Self Help Group atum aphan isi mesen avarsai anparta methang akhei adat chepakon nangnepin pen kachingthur asai labangke tribal akhei atum aphan kachingthur ponji aphansi labangso asai kedengpon pusi aluhi pen kachetongdun atum aphan klardak pen pachinipon. Anparta habit pen kelong ahormu, ijo kepangreng, achar kebonai, kimu kepangreng lapen phreksam ahormu iri pen kebonai, keri bag haihui a-product keselamji angtan kejor kelan aphan sitame a-brand amen Trisam Tribal Assam pusi pachinipon. Non amat ke Nijang Karbi Anglong along Longsirkep Trading Center cum Productions lapen Nihang Karbi Anglong along ni ansi ingpu ponchotlang pusi alanglitum pen than pachinipon. Sangtidi pen Projen Terang, Karbi Longri Abirta. ইমান দিন ধৰি সহযোগ কৰি থকা আমাৰ ৰংপি আৰু ইংতি ডাঙৰীয়ালৈ, লগতে আজি যিমান বাইদেউসকল আহি উপস্থিত হৈছে, আই মাতৃসকল, বিভিন্ন আত্মসহায়ক গোটৰ লগত জড়িত হৈ থকা প্ৰেচিডেণ্ট, ছেক্ৰেটাৰী বাইদেউ, সকলোকে আমাৰ ফালৰ পৰা, IIE ফালৰ পৰা, মোৰ ফালৰ পৰা নমস্কাৰ আৰু স্বাগতম জনাইছোঁ। আশা ৰাখিছোঁ মোৰ সহকৰ্মী জিণ্টু শীল ডাঙৰীয়া, তেখেতে আপোনালোকক সুন্দৰভাৱে অৱগত কৰিলে, সুন্দৰভাৱে আপোনালোকক আগত দাঙি ধৰিলে যে আমাৰ এই গোটেই আঁচনিটো, আমাৰ এই গোটেই প্ৰজেক্টটো আমি কেনেধৰণে আগবাঢ়ি লৈ যাওঁ, আমি কেনেধৰণে আপোনালোকৰ আমি সুন্দৰভাৱে আৰ্থিক আৰু সামাজিকভাৱে